Merhaba arkadaşlar, Tamanya YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model paylaşacağım. Çok kullanışlı, her yerde kullanabileceğiniz bir model. Ben modelimi iki renk üzerine kurdum. İsterseniz tabii ki daha fazla renkte kullanabilirsiniz. Evet, bakın bu şekilde orta kalınlıktaki iplerle yaptım modelimi ve tunus işi tığ, şiş. Bazı arkadaşlarım tığ diyor, bazıları şiş. Tunus işi şiş kullandım. Evet. Bakın modelim bu şekilde lastiğe benzeyen bir model. Kesinlikle kıvrılma yapmıyor. Battaniyelere çok yakışacağını düşünüyorum. Yelek hırkaların, bebek hırkalarının altlarına lastik olarak da kullanabileceğiniz bir model. Evet, modelim bu şekilde. Arka yüzü böyle. Bakın arkası bile böyle çok farklı duruyor. Kesinlikle battaniye ördüğünüzde astar vesaire istemez. Çünkü arkasında gayet temiz bir görünüm var. Kesinlikle ip yok. Evet, modelim bu şekilde. Şimdi arkadaşlar modelimizin yapımına geçelim. 3 numara şiş kullandım ve orta kalınlıkta iplerle yaptım ben modelimi. Hemen şöyle küçük bir zincir hazırlamıştım ben. Onun üzerine modelimi sizlere anlatacağım. Şimdi bu şekilde zincirimi çektim. Sanıyorum 17-18 zincir çekmiştim. Şimdi her zincirden bir tane ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde her zincirimin içerisinden bir tane ilmek çıkararak modelimi yapmaya başlıyorum. Şimdi ben zincirimin ön yüzünden aldım ilmeklerimi ama şöyle arkasını çevirip ördüğünüzde kıvrılma daha az oluyor. Onu da daha öncesinde belirtmiştim. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama bu model için yapmanıza gerek yok. Çünkü model kıvrılmayan bir model arkadaşlar. Şimdi bu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi burada ilk sıram benim. İlk ilmeğimi tek, daha sonraki ilmeklerimi 2-2 çekerek başa kadar gidiyorum. Bakın bu şekilde tüm ilmeklerimi ikişer ikişer bakın böyle örüyorum. 2 2 şeklinde. Şimdi sıramın başında 2 tane ilmeğim kaldı. Ben öncesinde diğer ipimi eklemiştim. Hemen şöyle yaklaştıralım. Şimdi ipimin rengini değiştirirken burada 2 ilmeğim kaldı. Bu şekilde tığımın üzerine pembe ipimi geçirmiş oldum. Şimdi burada modelimi kurmaya başlıyorum. Şimdi benim kenar ilmeğim. Hemen sıradaki ilmeğimin bakın şuradan batıyorum. Şöyle yeniden göstereyim. Bakın normalde hani böyle almam gerekiyor ama böyle almıyorum. Hemen şu yanındaki sağ tarafındaki yuvadan girdim. Bir de buradaki yuvadan girdim. Yani bir tanenin hem sağından hem solundan ilmeğimin bu şekilde ilmek çıkardım. Daha sonra ipimi öne aldım. Sıradaki ilmeğimi bu şekilde ters olarak ördüm. Tekrar yapıyorum. Bakın sıradaki ilmeğimin şu ilmeğimizi önce şuradaki boşluğundan daha sonra sol boşluğundan girdim. Daha sonra ipimi öne aldım ve sıradaki ilmeğimi bu şekilde ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimin önce bu boşluğundan daha sonra buradan girdim. İpimi öne aldım ve bu ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar yapıyorum. Bir sağından, bir solundan, sonra ipimi öne alıyorum ve ters olarak örüyorum. Bakın şu yanlarında yuvalar var arkadaşlar. Bu yuvadan girdim, bir ilmek aldım. Diğer yuvadan girdim, bir ilmek aldım. Daha sonra ipimi öne aldım ve bunu bu şekilde ters olarak ördüm. Tekrar yapıyorum. Buradaki yuvadan bir ilmek aldım. Diğer yuvadan bir ilmek aldım. Ve bunu ters olarak ördüm. Buradan bir ilmek aldım. Bir de buradan ilmek aldım. Daha sonra ipimi öne aldım. Ve bunu ters olarak ördüm.
Bakın buradan bir ilmek aldım. Sıramın sonuna geldim. 2 ilmeğim var. İlmeğimin bir de diğer boşluğundan bir ilmek aldım. Bu benim sıramın sonundaki ilmeğim. Bunu şu şekilde 2 katını birden alarak örüyorum. Daha kenar kısmının düz çıkması için. Şimdi burada modelimiz belli değil. Bir üst sırayı yaptığımızda modelimiz kendini gösterecek. Şimdi arkadaşlar çekerken nasıl çekiyorum? İlk ilmeğimi tek aldım. Bakın bu benim kenar ilmeğim. Şimdi bu ilmeğimin hem sağından hem solundan ilmek almıştım. Bu sefer 3 ilmeğin 3'ünü de aynı anda çektim. Şimdi arada ters ilmeğim var. Bu kez 2 ilmek kapattım. Daha sonra 3 ilmek kapattım. Bir tanesinde 2, bir tanesinde 3 kapatıyorum. Yerleri belli. Ters olan, bakın aralarda birer tane ters yapmıştık. Onlarda 2 ilmek birden örüyorum. Daha sonrakinde bakın 1, 2 de burada. Bakın 1, 2 ve 3 tane birlikte. Daha sonrakinde 2, daha sonrakinde 3 tane. Şimdi sıramın başına kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet, yine 2 ilmeğim kala bunu bıraktım. Tekrar gri ipimi aldım. Tığımın üzerine gri ipimi geçirdim. Pardon arkadaşlar. Şimdi yine bakın şu 2 tane ilmeğimizin önce sağ tarafından battım. Bu şekilde bir ilmek çıkardım. Sonra sol tarafındaki şu yuvadan, boşluktan girdim, bir ilmek aldım. Sonra ipimi öne aldım. Ters ilmeğimi tamamında örgümüzün hep ters olarak örüyoruz. Bakın yine ters ördüm. Şimdi şu 2 tane olanın önce buradan sonra diğer tarafından girdim ve bir tane ilmek çıkardım. İpimi ön yüzüne aldım. Bu şekilde ters olarak ördüm. Şimdi önce buradan daha sonra buradan giriyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Ters olan ilmeğimi ipimi öne alıp bu şekilde ters olarak ördüm. Devam ediyorum. Bakın şu ikili gibi görünen ilmeğim. Yine bir buradan bir de buradan ilmek aldım. İpimi öne aldım ve bir ilmek ters olarak ördüm. Aynı şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramın sonunu yine görmenizi istediğim için kamerayı kapatmıyorum. Bakın sıramın sonundayım. Burada yine şöyle 2 tane gibi duran ilmeğim var. Bir sağ tarafından, sonra bakın diğer yanındaki şu boşluktan girip bir ilmek aldım. Ve sıramın sonundayım. Kenar ilmeğimi de bu şekilde alarak sıramı tamamladım. Bakın modelimiz kendini gösterdi arkadaşlar. Şimdi önemli olan, bakın çekerken de buna dikkat etmemiz gerekiyor. İlk ilmeğim benim kenar ilmeğim. Bunu tek olarak çektim. Sonra bakın bir sağından bir solundan almıştık. Bunların bu kez 3 tanesini bir çekeceğiz. Bakın. Üçünü bir çektim. Sonra sırada ters olan ilmeğim var. İkisini bir çektim. Sonra 3, sonra 2. Bakın. Şimdi şu üçünü bir çıkaracağız. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde gelirken de hep böyle yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde tekrarlayarak devam edip ilerleyen bir model. Aradaki ters örgülerimiz sıramızın tamamında devam ediyor. Bakın buraya kadar geldim. Sıramın sonunda 2 tane ilmeğim kaldı. Şimdi tekrar rengimi değiştiriyorum. Tekrar bakın bu şekilde tığımın üzerine pembe ipimi aldım. Şimdi pembe ipimi aldım. Yine bakın bu ikili gibi görünen ilmeğimin önce sağ tarafından girdim, bir ilmek çıkardım. Sonra buradan girdim, bir ilmek çıkardım. Şöyle ipimi öne aldım ve bunu ters olarak ördüm. Devam ediyorum. Bakın önce bunu sağdan, daha sonra soldan ipimi öne aldım ve bunu ters olarak ördüm.
Aynı şekilde devam ediyorum. Evet, modelim bu şekilde ilerleyerek devam ediyor. Hiç farklı bir şey yapmıyoruz. Hep aynı mantıkla devam ediyor. Aradaki terslerimi hep ters olarak görüyorum. Şöyle ilmeğim yarıldı, ipim. Evet. Bakın. Önce bu tarafındaki boşluktan, sonra buradaki boşluktan ilmek aldım. İpimi öne aldım ve bunu ters olarak ördüm. Bunu önce buradan, sonra buradan aldım. Sonra ipimi öne aldım ve bir ilmek ters ördüm. Bunu aynı şekilde önce bu boşluğundan, sonra diğer boşluğundan sıramın sonundaki ilmeğimi de bu şekilde örerek sıramı tamamladım. Şimdi yine geri gelirken, çekerken bakın kenar ilmeğimi tek, bir sağından bir solundan o yuvalardan aldığımız ilmekler ve tığım üzerindeki ilmek, bu üçünü birlikte çıkarıyorum. Sonra ters ilmeğim var sırada, bakın. İkisini bir çıkardım. Sonra üçünü bir çıkardım. Pardon arkadaşlar. Evet. Bakın. Sonra ikisini bir, sonra üçünü bir çıkardım. Sonra ikisini bir, sonra üçünü bir çıkardım. Bu şekilde sıramın sonunda 2 ilmek kaldığında rengimi değiştirip devam ediyorum. Bakın. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Kırmızı ve yeşille de gerçekten çok güzel oldu. Böyle kendini göster. Çok da canlı durdu diye düşünüyorum. Dediğim gibi her yerde kullanabileceğiniz çok kullanışlı ve çok düzgün duran bir model. Kesinlikle alt kısmında kıvrılma yapmıyor. Bakın burada da gördüğünüz gibi arka yüzü bu şekilde. Evet, modelim böyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.